sa celebration sa Mother's Day. Tapos syempre, bulak. Yun na yung napili sa ibang ihatag sila mga nanay, sila mga tita, or lola, or teachers, mga abi, mga malapit man sa ila, no? Subong, kamusta ang presyohanay nato? Nagsaka. Nagsaka gud man sa kay Mother's Day mo mahal na sa Subong. Ang tatlo to ni Subong Karuso, 500 na siya. Ang anom 750. Dayon ang 1 dozen 1.5. Nakabuking. Nakabukay na siya. Ang pinakamahal is 1.5. May ara pag kung pag ginatadasan depende sa. Pero kung hindi siya padugang abi or sa inyo lang biya nga standard nga mga prices na gina-offer is 1.5. Oo. Ang pinaka So kung bouquet, tatlo ka rose is 500. Tatlo ka rose 500. Dayon anom 700. Dayon ang 1 dozen is 1.5. Wala 1,000. Iba na mga bulak. Depende kung pila ang rose nga mabutang sa bouquet. Kung pwede sila kapay mo 1K. Kung pulo lang kabilog na 1,000 pesos. Oo. Ang iba niya, tiga-bakal sila, pwede lang kabakal, tig-isa-isa. Tag isa-isa. Parehas niyo, ang presyo tong amo lang gini siya is 50 pesos isa. Pero kung nakarap na siya is 150. Isa-isa lang kabilog, nakarap, 150. Kung wala nakarap is 50 pesos. Mayuman. Sila nang bahala. Sila nang bahala. Pero sa pagkadumdum mo, kung Mother's Day, kalabanan, bukiki na? Bukay gid nila. Pero depende man sa ibang ginapit. Budget sila. Importante may mahatag sila sa ilang ikanan. So, bali, buwas, mo ginang ginahulat nyo nga madamo, gina mabaka. Damo gid sa How? Subong kay adlaw pa man. Duway pa may karon pa nagoro sa hapon na pero may mga pa-reserve para buwas. Pero ang subong do sa ako sa mga graduation, no? Graduation, miyara man graduation. Ang inyo nga presyo is normal na siya o kung Mother's Day, lain din man? Kung may mga occasions, lain din na siyang price. Pero kung sa mga normal naman yung mga adlaw, nang barato lang. Halimbawa, ang Rose Abbey, tatlo kabilog, bouquet, 300. 300. Oo. Kung may occasion nga, amamhaw, kaya gamahal man ang ginakuha. Hanggang mga supplier naman, mahal din ang ginakuha nila. Kaya mahal man ang bulak mo, labi na may okasyon, dira sila gabawi. Okay, subong init, naka-apekto man sa inyo ng mga bulak? Mayara man nga iba nga bulak nga hindi gid saya kasarang sa init. Kaya ginahuluman na sa namon tubig para do fresh man sa Japan. Huwag mo lang sa gihapon. Oo. Pero ang kadamuon niya sa bulak, kung amo ni summer season, ang ginadala diri sa inyo. Jutay lang man gapektuhan labi na sa mga ang mga bulak bala do tama ka sensitive bala ga kalaya sa dayo bisan butangan mo tubig. Pero mayara man bulak nga bisan ka init ya fresh man sa Japan. So nga bulan sang May do makabawi-bawi ka magalimang. Kaluyan. Oo. Kaluyan makabawi-bawi kami. Oo, labot Mother's Day graduation, kinanglan man may mga bulak, order na sila nga daan. Oo, so bali subong kay wala pa nga gid may nakapareserve na for Mother's Day. Mayara naman sa dire kay mayara kami isa pagid ka pwesto mo ang main gid naman ara sa babaw. Pero dito goro may mga nagpa-reserve na dire isa pa. Ay, okay. For Mother's Day. For Mother's Day. Sige, ma'am, anong biyay mo mensahe for Mother's Day, boss, ma'am? Especially, gabaligya ka mo bulak. Sa kung sino gusto magbakal bulak, dire lang kamo sa kay Angie Flower Shop. Kadto lang kamo di barato lang damang bulak. Yes. Kasi mag-greet ka? Gusto ko mag-greet sa akong nga mama dara sa Manila kay Robilyn Rapisyo lang Johan. Maalong kada Mother's Day.